dan ini bisa sampai 0,05 mm. Oke, kita kedatangan lagi keyboard rapid trigger dari ACO serinya TAC atau TAC75HE yang dimana dia bisa sampai 0,005 mm untuk rapid triggernya. Langsung kita unboxing aja bareng-bareng. Oke, kita dapat dust cover ya. Seperti biasa kita dapat keycap spooler, kabel Type-C, udah gitu aja. Oke, kita lanjut ke keyboardnya. Ini dia ACO TAC75 Hall Effect. Wah, dia hitam ya warnanya ya. Oke, secara desain dia terlihat minimalis banget ya. Untuk bodinya dia terbuat dari plastik. Di belakang sini ada 2 level ketinggian kaki. Port USB-nya masuk ke dalam ya. Dan ini udah support Windows dan Mac. Tentunya ini wired only ya. Oke, seperti ini kita langsung coba aja di softwarenya langsung. Yang jelas ini 75% layoutnya. Oke, ini adalah software webnya. Jadi kita di sini bisa setting-setting dari mulai makro, terus FN setting dan RGB-nya juga. Dan di sini kita juga bisa setting untuk fitur-fitur rapid triggernya. Dan kalian lihat sendiri di sini kita coba setting ASDW dan ini bisa sampai 0,05 mm. Cakep banget kan ya. Plus lagi di sini juga ada mode advance dan di sini udah support SoC juga. Jadi kita langsung setting tombol A dan tombol D. Kita langsung ke Valorant. Untuk keycapsnya sendiri ini udah berbahan dasar PBT double shot, side print, dan ini cherry profile. Untuk switchnya sendiri udah pakai switch ACO Astro AM ya. Dan di sini udah pakai aluminium plate ya. Dan untuk RGB-nya ini tipenya south facing. Dan kira-kira untuk sound test-nya kayak gini. Oke, mungkin itu dulu untuk unboxingnya. Akan gue bahas lebih lanjut lagi di next video. Jadi kalau kalian berminat dengan ACO TAC75 Hall Effect ini, untuk link pembeliannya udah gue taruh di bawah. Dan seperti biasa, jangan lupa follow.